Tolong masukin situ ya, Pak Haji. Oh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu. Tuh. Orang mah contoh, orang ngasih. Lu sekali-sekali harus ngasih juga, jangan terima terus. Nih, tuh. Kalau mau ambil aja, jangan malu-malu. Ini teh hurufnya teh banyak pisan. Sio mama promo. Kemarin kakak Bu bilang itu kalau ada titik di bawah itu berarti huruf ciluk ba. Iya. Iya. Kos pintar tuh. Ba. Ba. Udah, Pak. Bisa. Ba. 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 A. A. Ba. Loh, Bu Le. Duh, cantiknya. Mau kemana tuh, Bu Le? Bisa ndak sih satu hari dalam hidup kita itu tidak dipenuhi dengan pertanyaan-pertanyaan? Karena bahwasanya ada banyak sekali pertanyaan-pertanyaan dalam diri Bule yang belum bisa Bule jawab. Jadi tolong banget, kamu jangan nambahin hidup Bule dengan pertanyaan-pertanyaan. Karena kamu harus tahu, ada banyak pertanyaan-pertanyaan yang tidak perlu kita jawab. Gitu, Nduk. Paham? Nggih, Bu Le. Bule mau ke pasar. Bu Le mau Tuh, tanya lagi tuh, tanya lagi tuh, tanya lagi tuh. Daripada kamu banyak bertanya, mendingan sekarang kamu bilang aja sama Bule kamu mau nitip apa sebelum Bule itu pergi ke pasar. Atau kalau enggak, kamu catat aja. Takutnya Bule lupa. Kalau Bule lupa, Bule itu sering enggak inget. Enggak, Bu Le. Enggak apa enggak? Enggak. Ya udah, Bule pergi dulu ya. Nggih, Bu Le. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati nggih, Bu Le. Ya, Trikis. Wi! Mau kemana lu rapi banget? Pagi-pagi begini bibir udah merah bener. Mak Tonah yang saya hormati. Saya ini wanita dewasa. Saya mau pergi kemana itu urusan saya. Saya mau pergi ke Kutub Utara. Saya mau pergi ke Korea Utara. Itu semua urusan saya. Bukan urusannya emak. Jadi terserah saya. Wi, udah bagus gua menanya lu. Kalau emang lu mau pergi, pergi sana. Lagian gua ngeliat muka lu udah sepet. Kalau bisa pergi, jangan pulang-pulang lu sono. Apa urusan mak? Kok emak ngusir saya sampai saya nggak boleh pulang ke rumah saya lagi? Gua kagak betah ngeliat muka lu. Emangnya saya betah ngeliat mukanya emak? Lah, bodoh, yang penting gua punya laki. Emang lu nggak punya laki? Cerikis. Apa? Apa? Kenapa lu? Aduh, mak suaranya kenceng banget habis ngemelin knalpot racing ya? Kenapa? Kenapa? Apa? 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 Kenapa? Emangnya saya nggak enak lihat mukanya emak? Gua juga sama lu. Emang gua kagak enak. Misi Pak Tur. Apa? Apa? Ngapa di sana? Bu. Apa tuh? Tuh, tukang jamu sekarang jadi tukang jahit. Pagi-pagi begini udah banyak ngajakin ribut. Sabar, sabar. Gak apa sih, emang pasti ngalamin dia. Sekarang, nih, gua mau istirahat tuh. Iki apa? Reng, gimana kalau kita cari lagi tuh kertas di lapaknya Bang Bondan? Hah? Ngapain Diki? You kan udah lihat, pasti udah dibuang sama tukang sampah. Nah, coba tuh, terus gimana? Heh, Kan Ngai udah bilang kemarin. Ngapain sih? Gua tanya sekali lagi. Lu pada mau ikut apa kagak? Kalau pada nggak mau ikut, gua bisa ajak yang lain nih. Mau, Bang. Ya udah jangan mau, Bang. Oh iya. Lu yakin menyerahin pengajian Pasar Makmur sama si Faruk tuh? Lah, baik, Oi. Kalau gue yakin nggak yakin. Gue tahu ini bocah sebenarnya ilmunya ada. Bocah tuh ada ilmunya. Cuman ala ketelentang. Gue bakal jagain dia. Nah, iya tuh. Lu harus jagain. Lu kagak mau kan kejadian kayak di pasar ngejing tempo hari? Oh, nggak ada. Rusak emang akhlaknya dia tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Haji. Baru diomongin, Alibaba datang lagi. Siap. Wah, ajib nih santai sambil gahwa sama gorengan pelipur lara. Ganggu aja lu. Udah comot aja, comot. Larak tirik. Udah ambil aja. Comot, timbang kehabisan ntar nyesel lu. Alah bu, antum nih kenapa sih? Hah? Kayaknya dendam banget sama Ana. Ana ada salah sama antum. Suzon aja. Ana pernah ambil apa sih dari antum? Apa Ana pernah comot kumis antum? Hah? Enggak kan? Enggak pernah kan? Habisnya lu bertiga sih. Matanya kegorengan sedekah lu. Enggak, habis kayaknya sama Ana tuh sensitif aja Bang Apo ini. Ambil aja. Alah aku Bang Apoy, Ana kesini itu. Assalamualaikum Pak Haji Goim. Waalaikumsalam. Tolong masukin situ ya Pak Haji. Oh ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu. Tuh. Orang mah contoh, orang ngasih. Lu sekali-sekali harus ngasih juga, jangan terima terus. Nih, tuh. Kalau mau ambil aja, jangan malu-malu. Belum 5 menit loh. Belum 5 menit antum udah suzon 2 kali loh sama Ana. Antum dosanya double loh. Untung Ana orangnya sabar. Kalau Ana nggak sabar, Saya tinggal dulu ya. Iya. Ini ambil. Alafu ya. Kalau cuman gorengan aja, aduh Ana bisa beli sepabrik. Jangan sampai ada yang lupa ya, Pak. Iya, Paman. Ini udah bener. Ah, itu juga paling bener. Udah, Paman. Pesan 2 ini. Ya, pasangannya harus satu. Paman jalan bentar ya. Ya. Yuk, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bu Ani. Jalan dulu. Iya, Pak. Habibah. Pak Yusuf mau keluar kota lagi? Oh, enggak Bu Ani, Paman lagi keluar sebentar. Jadi saran kamu apa, Jat? Mau ngasih saran apa lagi sih, Mas? Sekarang mah tergantung Mas Totonya aja. Susah amat sih, ngomong langsung aja. Susah, Jat. Saya kalau dekat sama Dek Habibah, deg-degan. Gemetaran, Jat. Kamu sih nggak ngerasain. Minta saran aja sama Pak Haji Boim. Saran apa, Jat, sama Pak Haji Boim? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rapi amat, Is. As-is, Ismet. Iya dong, harus rapi. Soalnya gua mau ketemu calon bundanya anak-anak. Siapa? Ada deh. Duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.